السلام عليكم، مرحبا. في هذا الفيديو نشوفوا الآن le plafond crédit، كيفاه نبلوكيو الكريدي. إذا ندخلوا هنا، ندخلوا في les paramètres، système monétaire، bloquer le crédit، accorder un crédit، non. Premier exercice هنا، أول تمرين، ما نعطوش كريدي، معناه كل الزبائن المشتري ما نقدروش نبيعوا لهم بالكريدي. فالدليل على ذلك نبيعو، نختار un client أمينة، نبيع لها، أحاول نبيع لها بالكريدي، هذا ممنوع. Demandez pas de crédit، demandez à votre administrateur. Donc حنا ما نجموش نبيعو بالكريدي. هذا التمرين الأول. التمرين الثاني، on va accorder le crédit، ممكن نبيعو بالكريدي. Est-ce qu'il est bloqué؟ Oui. Maximum قال un plafond maximum، نمدو un plafond de 5000 dinars maximum. Ça veut dire que tous les clients ne peuvent pas dépasser 5000 dinars de crédit. نجي لهنا، nouvelle vente، نبيعها un client مالك، كان عندها un ancien solde، donc ça fait 6000 dinars. لما نحاول نفوت la vente maximum، le crédit est bloqué pour tous les clients à 5000 dinars، ما نقدروش نبيعوا له. لكن en tant que administrateur ننجم يعطيني la main باه نجوز le crédit، oui ou non. نقول له oui، un crédit sera accordé، oui، etc. لما فاتحة تبيع ما عندهاش la main، ما يعطيهاش la main باه تفوت le crédit. لما فاطمة تبيع، نجوز une vente qui dépasse les 5000، voilà، on va sélectionner n'importe quel client، Omar، un ancien crédit، on va créer un nouveau client، Malik، ok، enregistré، il existe Malik، Abdelkader، voilà. Alors 7000 dinars de crédit، أحاول أن نجوزها ما يقبلش. إذا فاطمة ما تنجمش تفوت les crédits malgré parce qu'elle est bloquée et elle n'est pas administrateur، donc ما عندهاش الصلاحيات باش تجوز les crédits، est bloquée pour tous les clients. شفنا هذا التمرين. لما ندخل administrateur، système monétaire، هنا c'est maximum 5000 dinars pour tous les clients. كاينه طريقه اخرى، ما نبلوكيش tous les clients، ما نبلوكيهمش، نبلوكي certains clients اللي ماشي ملاح، ما نبلوكيش، j'accorde le crédit، bloquer le plafond لا، لكن بعض الزبائن ماشي ملاح، certains clients نبلوكيهم. Par exemple عبد القادر، إلا عبد القادر نبلوكي له à 5000 dinars plafond crédit، إلا لعبد القادر 5000 دينار، وعمار نديرو له 10000 دينار، enregistré. فنحاول نجوز une vente تاع 5000 دينار لعبد القادر، ما يقبلهاش. Le crédit 7000 dépasse le plafond accordé à ce client 5000 dinars. Mais en tant qu'administrateur، l'administrateur دائما عنده الصلاحيات باش يتجاوز العراقيل، يتجاوز، يقدر يبيع له. هذيك فاطمة ما تقدرش تبيع له عبد القادر. Sortie، فاطمة لما تدخل، un utilisateur quelconque يدخل، لما تبيع له عبد القادر ما تقدرش تبيع له. Ce client dépasse le crédit تاع 5000 dinars عبد القادر. نفس الطريقة pour عمار. عمار، attention، عمار. الى 17 000، ما يفوتش، ما يفوتش parce que on a bloqué à 10 000 dinars. Ok. Par contre, l'administrateur بإمكانه أن يجوز هذيك la vente. On est connecté en tant qu'administrateur، وندخل بعمار، نفوت le crédit, eh ben يعطيني la main باش نجوزها en tant qu'administrateur. Ok. Voilà. هذه بالنسبة le crédit plafond accordé, bloqué, etc. شكرا على حسن المتابعة وإلى اللقاء في تكوين آخر إن شاء الله.